alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík, 8 mac, 2019. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya Mukkor TV RMCN ottú hóbor raikki Singapur ottú. Mog bagir báiyain hodún Mog ókkol dóijje de hítarare moddima. Unai Juang edde Aikkafor mazé ekzonore guli. Bormaye net holla buliyóre gurudur mazé kittú ham gorér en hoiyóre Ogesor 7 tarikká tulibó de ekkán elan. Tóile nizor mon mozin zudi noóile, nizor mon mozin zudi noóile, ekzon mon edde decóitta thíyar mon, yián boro bebedan. Aziyar hotár silsilar mazé iín asé onorálla. Aró bout beci hotá ókkol asé, ziyánor duara incáallah loo faiba bekkín. Nizor mon mozin noóile, nize buzí de, nizor fath mozin noóile, híyan añálla zettót opozit, tóile uérasu zendila huníkiyóre kuac nofá, híbayó huníkiyóre kuac nofá. Héçe bútotti uggúa 8-10 kelas fonná foredde héndila mikká ói táke. Sóya mamala hondila. Guñça koum decót mazé zaibolla torika gorér eddhoilla. Guñça koume. Guñça koume zaibolla torika gorér eddhoilla, ar ekzoinna gorér íbaye eddhoilla. Kessú manúic héndila onorá loo fodde táibo. Kessú din age RFA mazé riport diyé, kessú din age hoilé mac, 7 macor 28 tarikká, 29 tarikká e sulattí diya. Bout maincé riport diyé de héçe bútore, kissú ekzoinna riport, kissú doiddoinna riport. Ekzoinna riport ziín asé, híine ekzonor sóic de hétalla buliyóre. Ekzonor sóic, ziyán ekzonor sóic en hoilé, ekzoinna fikir ziyán asé, híyan bor bainda maincór fikir loiyóre beca bec kom. Fath bainda maincór fikir loiyóre beci bec kom. Tóile hotát mazé ki aiyé, Bormáttu ziín niki dol óibolla hodún komicon nuaiyé Ruáinga loiyóre, hítara hallu dol óiye en hoór, hode Bormár loiyóre dhil goróinna, lugi goróinna fathi ziín asé, manúic íin loi dol óiye en hoódde. Kende hode Bormáttu hodún manúic aiccé dé, manúic íine hallu dol óiye. Ódode hodún Bormár loiyóre lugi goródde hodún manúic asé dé, manúic íinolloi dol óiye dé, ar oinno maincólloi honó dol óiye dé noón hoór. Bana ekzon hoilé udda ham ói zagói. Ham íinor mazé duniyai de opozit fathi tuadde. Ar opozit fathi tuadde, opozit fathi eçe bútore hoor dhoilla asé, hí manúic hom de hétalla, dorhás ó hom, héinla riport ó hom, dui ekzone hoóde híino, dase goulor hañsé noza, pe zagói ba kunar munar furiyóre noóile dhákotti neli zagói. Héndila uggúa ekkán zagar mazé Thailenot boiçók uggúat hala oddaye hotá hoil, hala odda Thailenor, híbaye uggúa héndila hoil. ARSAr babote, ARSA hoóde íba Burmese Mixed Party, en hoiyóre héndila kessú híbaye yó kessú riport dil. Thailenor mazé hala odda, ki nam hoó zani, héndila riport dil. Tóile yar baade aiyóre zibá niki Kuwaitottúne Dubaittú uggúa rani giyé, baccár guccí. Tóile híba giyé dé eçé Hindur maiyafua uggúa guliyóre, híbaye kessú ham gorí diyóre giyói. Ek ek bar mazé ek ek zone ek ek dhoilla ham goré, mogor forok noforé Ruáingattí. Kiyá guñça bec Ruáinga eddhíkka óile ek ek zonor riport loiyóre forok noforé, ekzon duizonor riport loiyóre forok noforé. Tóile ebarot mazé ar ekzone riport ekkán tuli diyé. Ki hoódde? Zibá Ruáinga sosaiti asé, íba beggíne hoóibaró guñça decóitta kúille. Tóile uba besara ekzoinna riport de hétalla manúic héçe lekí diyé, Bormis nam diyé, forottí incáalla dusra íballa especial kilip táibo de hínor mazé íbar nam hoó zaibo. Tóile manúic íbaye ekzoinna buzde hétalla fosór gorí ki hoiyé, hotá yían hoilé koumor uore nuksan aibó né náki nuaibó hoódde cis yían buzí nofarí. Hoódde Bormár zará niki, Bormár zará, Bormá loiyóre, hotá añça uça, solafira fuan fuan asé, ítarar loiyóre logi goréde Bormár loiyóre héfa athíle aiyóre óde Bangladecót aiyóre dol óiye dé. Zodi itará Rohingya society olar loi dola no óito, tóile tarár loi dola óito buli óite fare, tará NVC loiyóre zaito goi héndilla yó zu asé, yá noóile no zaito héndilla yó zu asé, de yá oinno ekkán kessú goittó héndilla yó zu asé, lekin yían no hoór. Uán hoódde, tarár maincór loi tará dola óiyore giyói de en hoór. Tarár manúic óile yó, añára ekkán buzídde, zará Rohingyar manúic asé, ítarar manúic óile yó, Bormar governmentor manúic óile yó, hítara de citizenship magedde. Rohingya Society Committee zibá asé, íba añárar citizenship, añárar right, añárar genocide, añárar wagaira wagaira ziín asé, iín sóiyi sóiyi mozin wá foribó en hoódde, étalla Bormar logi goróiya party óile añára íbare amai right di. Añára am maincé íbare right di. Kiyólla? Hítara añára ziín tóngso cákkol, añára ziín dase sualat ókkol, añára ziín goríbar asé, híin ítara gorédde. Hétalla bóli añára íbare right di, añára íbare dase, íbar positive or bútore soli, negative or bútore no. Singapur ottú ziín Bormar manúic, Rakhine Free, zibá e partyr gonsong asé, tar bái uggware loi aró tin sair zonore dóijje, korib no zon dóijje bóli. No zon híinore korib dase mac borabor ziyólot házotor mazé rakí baade, aijjó moddima no bañdé, ene accá antaccá dóriyoré bañdí felaiyé dé. Singapur ottú fargarai diyé, ducmoni goríyoré moddima no bañdé, ene antaccá dóriyoré bañdí felaiyé dé. Fargarai ká diyé, itarálla eçe moddima ká kúille en hoiyé. Honó hókumote ducmoni goillé endilla ói táke, fucá tucá háiyoré endilla gorí diyé. Tóile tarár akéri moddima honómikká no fa en hoór. Tarár moddima akéri faiyé dé né náki no fa dé en hoór dóile Singapur ottú foóila thiañ bana de, zali thiañ bana de en hoiyóre dóijje, forottí no fa en hoór. Borma hókumotte no fa en hoór. Singapur hókumotte fosor goríyoré lain besan saiyére no saáne Bormát fargarai diyé. Yíanottú zaiyóre abar tará ki goijjé, Bormaye dóri felaiyé manúic iín dóriyoré hoódde ki, saik goitté goitté failo dé manúic iíne Singapur ottú de asé thiañ hamaiyóre Mog bagire fargarai dito dé, Mog bagire dito dé. Toi ítara añáráre nuksan goré dé. Toi hí e antasor moddima bañdédde, ebbere hodún na kotor manúicoré. Yar fúrottú dóriyoré. E antasor moddima bañdédde, hodún 52 kaji ka kuye gañe loiyóre baindé dé tin zonoré. Hone Omraizo hoódde zibá niki Tuamrao Naingor bái uggwá Omraizo buli hoódde hítare loiyóre ar dui zon loiyóre tin zonoré de asé, no zonottí 52 poumma loiyóre, kaji ka kuye gañe loiyóre tinnán loiyóre bañdíbo dé, bañdíbar cóto buzá zaibo, yad asé Naingor thaim Pongkeng Yungottú u zon tuye hoódde hotá iín. Buzá zaibo. Dusara, ar só zon asé dé ínoré, 52 loiyóre ka koilota itarátte, itaráre ka zilota cúru goijjé né, itaráre ka koi gañe loiyóre tará sói goríbo en hoódde. Mane háriye za foribó ziyól. Honó uggwá sorkare nahák kotor mazé uggwá maincóre dóri héinla mone hoóde héndilla gorí fare, añáráte Rohingya zonom ducí, Mogolla de Bormalla. Yián añáráttu kiyal gorá foribó de, cúruttu lota sáf gorí zaibálla hotá yián hoó zadde. Ebbe zeéñtte cúrutte, cúrur lota sáf goríyoré, añáráttu zettót añára zaiyum yá, añára sáf gorí nogilé, añárálla ek ezam moddima baade kiccú no táibo. Ki añár koumó gom. Añár koum endilla gom de, aijjó 70 bosór foijjonto añáráre oinno koume bigeçar de. Añáráre alhamdulillah bigeçai no fare, hétolla gom de, en hoidde. Kiyólla bigeçai no fare, hoóde siañijja fuaindor hásolotó bura en hoódde no né. Siañijja fuaindor ho bosór? Baf mori giyói de 4-5 bosór óiye, fua uggwá óile, baf mori giyói 4-5 bosór óiye, baf nái siañijja. Toi siañijja fuain inor hásolot hóraf en hoó maincé. Kiyólla bafor cíkka no fade uwá. Mane, yían óile maar cíkka no fade en hoó de hásolot hóraf en hoó, lekin kiccú gom, kiccú gom foribecor mazé óde mozbuti foribec ó, ar kiccú kiyólla foribec hom fa, yían ó sóiyi, foribec ká hom fa, hom fa de hotá dukké dukké hát gañçá lati há forer besarattí. Fonná furi no farer, adob foilla sai no fare, dekí dekí ore hotó adob cíki fare. Hétolla adob furi ore cíke di ítalla ódde dekí cíka loi, cíke di ítalla ore bec kom. Toi siañijja fuaindor adot hóraf en hoódde hétolla. Toi añára zettór mazé maa baf nái, siañijja fuain eto bosór, 70 bosór mula, 80 bosór mula, añára zettór mazé endilla hálotor mazé duniyai thíyaiyé, Mog Borma guñça eggúa hókumote añáráre bigeçar de, aijjó uddá bigeçai no fare, alhamdulillah, aijjó añárar koum sóiya. Ebbar riportot, ebbar honó uggúa delegation ailé, lakó maincór bútottú ezzon neele de. Ebaror mazé 11 lak maincór bútottú, ebaror mazé Bormattú delegation aiccé, 11 lak maincór bútottú eggúa manúic neele de. Opposite hoibolla. Tóile añára bigittí né? Alhamdulillah, añára bicí gom así, étalla hoidde. Beci kom asé Allar ma añáráre musolman banaiyé, dusára beci akhlak ola, adob ola, cída manúic banaiyé. Héngori girós sára manúic uddá añáráre uggúa sórkare saádde bigaçaibólla, nicá faní háiyoré ín toba ói zogói en hoódde uddá, toóu añára bigiri nofarir, bigaça nozair kiyá, añárar kontrol dóro de hétolla. Islam zibá asé, Islami kanun íba dóro de hétolla, añára bigiri nozair goi, bigiri zaigói nofarir, bigirile mottor óde somazot golile ar bigiri nofari. Sórkare bigiri nofare, añára koum beci kom. Tóile hétolla bóliyoré, aññí muúmikká zaiyoré, héndilla beila waizaiye de añáre ek haza Mogó faile moddima maribó, Bormaiye faile moddima maribó. Te hétolla bóliyoré, añára zaibar somot añáráttu sual yiáno tulón sa. Na kotor mazé dóri dóri óre manúic ókkolóre tui uitar loi sásue gorós, itar loi sásue gorós buli hoi hoi óre 10 din, 5 din, 7 din baade baade manúic ezzon ezzon dóri loi zaibo decót gile. Sual iín tuli faron sa. Zeáte itaráre gorér ehón. 10 din, 7 din, 20 din, 1 mac baade baade tor lis ekkán folana zagattu faiyé en hoi, tor lis ekkán folana eto tarik, eto bosór, eto mac age tui manúic de asé endila endila goijjó sa, o farti loi mili, e farti loi mili en hoi óre moddima diyóre tuli dibo. Kiyá Mogoró ducmon, Bormaró ducmon. Añáráttu híin agottú lota saf gorí za foribó hámaka. Zaite. Agottú lota zodi añára saf gorí no gorí de óile, añára nizor golot nize faiyum, nizor nuksanit nize foriyum. Yián gom gorí behétor buzí faron sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.